Karena rahmat Allah itu akan turun kepada orang empat ciri. Di antaranya empat buting ciri ini. Nah, bilanya ada nang empat buting ini dalam diri pian, berarti rahmat Allah tuh turun lawan pian. Bilanya kadada nang empat ini, berarti rahmat Allah tuh jauh daripada pian. Yang pertama, rahmat Allah itu akan turun kepada orang yang bastatul wajhi, selalu dihiasi penampilan itu dengan senyum. Nah, orangnya pangurihingan, panaguran, parawaan, bilanya parangutan, managur orang kada mau, ini jauh dari rahmatnya Allah. Tapi jangan sembarang kurihing jua. Tiang listrik takurihing, pohon nangka takurihing, ini stres tingkatan 30 ngarannya ini. Nabi kan mengajarkan afsyus salam, tebarkan salam. Tapi salam ini ada tiga. Satu, salam nang wajib disahut. Dua, salam nang kada usah disahut. Tiga, salam nang kada handak mendangar sahutannya kita nih. Kalau salam ulun tu tadi tu wajib disahut. Tu fardu kifayah menyahut, minimal saikung menyahut. Kalau salam nang kada usah disahut, itu salam imam salat. Umpamanya imam nih, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, ini kada usah disahut. Kalau pang, "Waalaikumsalam, Mam," kada usah. Salam nang ketiga, nang kada handak mendangar sahutannya, bilanya kita masuk di padang pakuburan. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Kada handak mandangar kita sahutannya. Cuma pian mun dalam keadaan darurat jangan sembarang salam jua, kaya guru ulun di Sungai Tabuk tuh. Guru ulun ni bulik tausiah di Sungai Tabuk, rupanya bulik ni besepeda sidin, sepeda tinjak. Di tangan kiri ni disangui urang nasi sop. Jadi sidin maingkuti nasi sop. Sebelah kanan ini menyatang sepeda nih. Di tengah perjalanan ni, murid sidin bakakajutan memberi salam nih. "Assalamualaikum, Guru." Maangkat nang ini nasi sop, tabalik di sidin. Paksa sebelah kanan, "Waalaikumsalam," balapas. Rupanya tangan baju ni takait satang, lo liar ai, liar, tabilok barang ilok macabau akhirnya. Muridnya manyasah, "Kenapa pian, Guru?" Jar sidin, "Sabuting ja pesanku ni, ingatakan bujur-bujur nah. Sabuting pesanku, ingatakan bujur-bujur." "Kanapa, Guru?" "Mun kada tapi penting tu," sidin, "paraya memberi salam," sidin. "Aku kebanyakan rugi, nasi sop tabalik, baju basah, sepeda patah, kupiahku larut, cara ikam situ." Jadi cukup bastatul wajhi, dihiasi penampilan ni dengan senyum.